Kalaa Beetaananna Kalaa Dambowa Tewono koye hasaawankera yanna'ne uyitine dagginohura lowo geya galaxxeemmo'ne. Albaanni hasaambummonte gede koye Meisooni yinanni mannooti hattee uurrinsha giddo eo manna gamba assine massine maanxayi mitteenni maaxxinayi massitine bansanna cirrete wortine hakkuyi gedensaanni coyi pireeshere batidhuta Wolde Amaanueelino hakk cirre hige fulinota hakko garinniiti uurrinsoommona hakkii xa cirretenni gamba yinihunni hanaffe tini millimillote gara hanni hakkoye xawisoottonkero. Xa tenne yuummontenni gede hakka woyte fulinohu mannu duuchawaati umu umuyi fulinona Alba duuchawa farsha yeeti kuni hakku meessoonni mannano wona tenne yuummonte gede maanxoonnihu duuchu worada duuchanko noona gedensaanni kayinni mannu gusame kaeentinni fule kaeentinni hakkooti cirreteeti gamba yinohu isino Wolde Amaanueeli xa kawiicho coyi gara ha'ra giddoyidi giwi woytenna pireeshere batidhu woyte fule mare kae isino insanni hakko xaadi. Hakkuyi gedensaanni hakkiicho hakkiicho mannu tuulamaaha hakkiicho mite gede duunamaaha ikkiyona hakkiichinni gamba yee kaeentinni Hakkuyi gedensaanni bayicho bayicho xa biddi yaanni hakkiicho hee'reeti harinsho ikkitawota doodhanna ma'lanna hasaawa jammarihu. Inna mare hakkiichooti duuchu gamba yiinohu. Bado badote taru taruyi mare kaenti hakkiicho ofollihu lowo manni. Hakkiichinniiti hakkiicho keeshshe kaeentinniiti xa pireezhere xa darge raayitaahuno batidhu. Insano wolere xaade qixxaawatenna biddinayi doogo hasidhanni fulte ka'eenti hakkii ka'a widiralla hadhino Sumaale. Diro mamoote fultu? Arfaasu agani fultaahu e'eenna Lik albaanni shiimare koye ayyaanu agana calla ayirrinse ganna hakkoye ayirrinsummohu gedensaanni ayirriyu gedensaanni insa fulte hadhu Arfaasu agani eita hakkiicho marte hakko keeshshitu mitu lamu agani geeshsha hakkuyi ka'a xaate qodhateno biddi yaateno rosateno qajeelateno duuchunkuyira hasiisaawa baycho hasi'rate halashshi'rate fulte ka'eenti injaanno baycho ma'lite ka'eentinni fulte raalla hadhino. Ayidde gatihu kayinni ninke wona taag wona alba tenne yuummo'nente gede ane hatte yannara lowo geeshsha ati diafamoottona ati ayidde gatte kaeenti manna geisattona yineenna ane ayidde gatummona anino kayi lame barra lowo geya keeshshummokki aneno usuru miniralla tugguna ku'u hakkuyi ka'a xa giddo noohu woy Sidaamunnihu rosino manni Tamaarino manni goowi xa woy usuramino woy ha'rino woy wole gobba ha'rino ikkinnina xa Sidaamu giddo hatte yannara xaate hakkuyi ka'a Muuraanete widi hakkiicho dino yaate kaino roore gusame almost. Maahoyye danchaho anino hakki xa cirreeti gooffukkinni kayisate hasi'reemmohunna woy xabbaera woy mannaho xabbara hasi'reemmoti maati koye aleenni Meisooni Ihaappaho yinanni uurrinshubbanna wole woleno uurrinsha hatteenni Duuwa hooggine ka'ine ki'ne ninke labbaawoti ninke umonke uminkera wolaphora sharrammeemmo uurrinsha hasiissaanke yitine Sidaamu wolaphote millimillo yitine uurrissini manni giddo me''eho harihu xa cirre? Insa fulturi isira mandeete uyineennaati onanni balanxe ka'neentinni kowiicho ganto raarsine uurrinsihu gedensaanni Wolde Amaanueeli Chermanne ikkinohunnira Sellemira hakkoye isinni marra'annanna isira assanna isi sooreessanna hadhawo gede yineenna hatte amalammeenna coyi'rammeenna hadhihona wole wole istiraakchere hakkiicho xa fullu giddo ninke widiidihu rosiyo manni isi ledo wolu gede'na rooriyo. Gede'na rooriyo, woy wolu usuramiyo, wolu ayidde gatiyo, isi fuliyona lowo geeshsha Muuranete akkawaawera lowo manni dinona hakka woyte noohunnira mit Meesooni ise hijack assitara yortiyo. Hatte yannara kayinni mitore konnira structure biddi biddi assidhanno woyte ledo kaa'layi keeshshinohu mittu Isheetu Araarso yineenna hatte yannara koye Sidaamu koye kifilaagerete hatte yannara qoqqowoho Meesooni raasenna hizbi dirijjitete alaafe ikke keeshshinohu hakkoye isi Sidaamanyano egennino, kowiicho isihu Dillu beettootina Isheetu Araarso yinannihuna hakku ledo noona hakkure biddi biddi ledo coyi'rante insa hakkuyinni kaa'linohu wido structure biddi assidhannota hattee kaa'linohu widoonni insa mite gede hijack assitara yorteenna Wolde Amaanueeli hakkuyi ledo di''ikkanno yee kaeentinni isi tenne ninke Sidaamulla Sidaamuyita ninke hasi'nummo gede ninke assi'neemmona yee kae isi hattee raa asse kaeentinni hatto ikkitella fulte hadhino. Xawisino hakkiicho xabbara hasidhinoti gumu hiikkiichooti? Uurrinsha tini SLM uurritu wote uurrinshate wodho organizational structure yaate constitution hiitto ikkite hadhaworo hattee giddo ha'rate giddo xa wona sooreessa kalaa Wolde Amaanueeli doorri wote iso doorroyina kayinni uurrinshate wodho uurrinshate suwilli uurrinshate harinsho leellishshaati wodhitu worriri xa Isheetu Araarso draft assate kaa'lamina hattenne Isheetu Araarso Meesooni ragira qolara hedinota hattee hoollina hakka woyite lossinoonnita hattee wodho lossine fulli, lossite fultunso lossitukki fultu uurrinshannita SLMta yaate. Atera noohe mashalaqqe hakka woyite. Hakka woyite lowo geya keeshshitukkinni tenne xa biddi biddi calla assidhanni loossanni giddo wole raaho nooti konni istiraakcherete giddo noo manni rooru giddo gati gamu Hee'rihu sae sae raa yaanna insa hakkiicho raa dikeeshshituna fulte ka'eentinni isi xaate insa hakkiichi baxxite ko'o hadhu gedensaanniiti hakkoye gatiyore insa biddi biddi assidhe hakkiichinni ola hanaffinohu hakkiichinni hatto ikkite hadhu gedensaanni hakkiicho gatiyore biddi biddi assidhe isi hakkiicho sooreessa ikkiyo gedee hee'reennanni hakkiichooti fulte ka'eentinni Manna qajeelsiisidhe, rosiisidhe, ola rosawo gede assineenna hakkiichinniiti xaate insa ola qasa hakkiichinni higgeeti jammartihuna hakka woyte hatto ikkitella hadhino. Lowo geeshsha lowore biddi assine gundikkiiti kuni ise uurrinse calla mitto raa assine giddo raa gundikkinniiti hadhinohu. Wolere koye xaa yuummo woyte Yuummo'ne gede pirogiraameno konstituushiineno kunni awa isheetu'u ledo raayyatanni isilla insa hakkolla biddi assidhino. Danchaho cirretenni magee manni fulo hedo anfaye kiiro anfoyenso gimmitete? Umo fulihu umo fuli woyte Wossanamino manni la fulihona hakkuyi ka'a xaa gedensaa lexxayi lexxayi harihona hakkuyi ka'a mare kaeenti mannuma baca kume ikkiyo mare xaate kawiichinni lexxanni lexxanni haranni fuli woyte mitto xibbuu geeshsha woy xibbee nafu woro ikkitanno fultihona hakkuyi gedensaa lexxayi lexxanni ti harinohu. Koye cirrete fule hamara harimanni yaate. Hamarira harimanni. Ee, ee. Hakko hanni xa Hamara yinanni bayicho keeshshini yannarano tenne wolaphote millimillo samarayze assite kuloottonkero. Hakkiichira Hattee marate albaanni hanni hakkiicho ani shiimicco hakko qucu'mi assine sa'nayi mannaho macciishshaahunirano ilamate Sidaamu ilamarano affawo gede na Hattee Hamara marate albaanni Hamara marate manna doorre hansayi wote konne askara ikkawa mare leenjishshawa yawo manna Sidaama Sidaamu wolaphora sharramawa doorranni wote hiittoo woshshattonniiti Sidaamu lowo manni gedensaanni hige Aja ajanna ontaa leyaa kume ikka sa'ao mannaati goofimarchu geeshsha reyo manni noo mashalaqqe kultaawona hakko manni hiitto asse ay dooranna hiitto asse hiitto doorshi giddo harinse dooranna recruitment yaati doorsha mootena hiittoonni haranniiti kageeshshi gobba hiittoo risoorse marichi miinja afi'noonnitenni hiittoo harinshonni tiranspoortetenni marichi doogonni hiittoo hareeti Sidaamu kageeshshi hala'lado gobba halallitte gobba hare dandiihu hiitto assineeti hattee aana xawissenke ka'e ko'iicho mare hamara ikkire hasaawattonkena. Hari woyte mannu rooru harinohu darameeti harinohu darge xooqinohu gedeeti harinohu hakkuyi giddooti giddoonni togo assaahu giddoonni giddoon loosawo manni hakka woyte looso giddoo giddoonni harinsoye hakka waro umo fultukki albaanni na hatte yannara balaxxe ka'eentinni xa kuni Yilmao yinan Yilma Caamoleo kuni Maarqoos Duumo'o na lowo manni hakkiicho raaho ikke loosayi noohu giddo umita manna qixxeessano raa assano biddi assa jammartu insanni gudensaa fulte hadhu duuchunku hakkuye la'anni mannu xaate ka'anni Gamu ewelo hadheenna hiitto kine ninke ganteemmo yaanno hari hakkoye mariya baalasi haadhe ka'neentinni qajeelate qajeelsalla eessinoi. Hakkiicho mare kaeentinni qajeelawo gede ikke hakkiichinni qajeele olaholla higino. Maahoyye hakko yini gede hakko kaasissari ka'eoro hanni Hamara keeshshi woyte Sidaamu millimillo isi Hamara yinannihu rayi Sumaalete giddooti Sumaalete katamahonso maati? Aya Hamara isi Moqaadishotella hakkiicho insara suburb hakkiicho raiste ka'eenti rooru insa Moqaadishote biiro fa'nitinohu Woldamaanueeliyo Moqaadishote katamu giddootina mannu ku'u kayinni hakko adhaahu katamu giddonni qaccete muleentilla hakkiichooti. Koye Moqaadishote raa adhaawaati koye maati maati tini qajeelshaho? Ee hakkoye adhaawaati hakkiichira biddi roso adhaawaati hakkiichooti ikkinnina rooru insa biiro fa'nitinohu biiro raasidhinohu Moqaadisho katamu giddooti. Ee hanni hanni hakko xa Hamara keeshshitu woy Sumaalete giddo rayi sharro tenne wolaphote millimillo sharro samarayizes. Hakkiichi marihu gedensaanni hakkiicho xaicho yinummo'nente gede mannu fuli duucha ikkanni hojjichu fulinohu lexxayi lexxayi haammatayi hari. Hakkuyi gedensaanni insa hakkiicho biiro fa'nitu, looso jammartu. Hakkuyi loosi giddo kaa'lono afidhu. Dancha gede hatte yannara Sumaalete mangiste Seedibaare Itophiyara assara hasi'ranno daafira taqawaamewota kaa'laho lowo geeshsha na anga fante haadhe kaa'litunsa. Ayi bayichinno haadhu. Hakkiichu gedensaanni qajeelsinannire koye rosiinsayire hakkoye roso adhitu. Hakkoye adhitu gedensaanni beeqqite raa dagge urde amadde dagge galagalte qasalla jammartino, olalla jammartino. Darge qasa jammarte. Ee anni xabbige qasama dargete ledo Hamara beezensa assite dargete ledo qasantawo woyte mitte higge diqasantino yannano mageeshsha adhi hakkuyi xa qasamate gumino mageeshshi geeshshaati tenne woy insara iillitino qarrino woy gudaatino pirosese fiidhenni xaanni malabbaho hakkawaro nooti harinsho magarinni qasammayi qasama massagawo manni olu umisi ge umisi massagaancho ola roseyo manni woy ola massagawo manni hasiisana ola magarinniiti qasansho hakka woyte ge Sidaamu wona bashsho Minilik layinkiha woyte Sidaamu hakkeeshsha qasanshote rayino. Organized ikke qasame raino dino. Xa qasansho la'nanni woyte rai horonsi'nayihu massaaruno modernete massagaahuno rai isi danni te'ee wole structure tenne uurrinshate structure agurranni qasanshote structure no bande la'nummoro hanni ma garinniiti xa isi qasammayihu maati massagaahu sammine sammine afi'ni gedenso organized ikkine qasanshote hakka woyte hattee yannara noota qasanshote pirinsipille haroonsi'neetinso ma garinniiti qasansho? Qasansho dancha yuummo'nente gede balaxxe kiicho hamara insa roso adhitiyo training gureella gureella training koye assine ka'neenti olammayi gara badheenni hakkonne roso adhitu rossu hakkuyi giddo xaate urdetenni beehante aleenni duuchunkuyira urdete hakka woyte raa assaahu massagaahu ajajaahu raa yaannohu aleenni duuchunkuyira yaa ajajo aannohunna biddi assaahu Wolde Amaanueeliiti biiro faniyo biirote konnao yilmaoonna wolu biirote loossahona Maariqoosi urdete koye darge xa olantaatera aleenni ajajaaha ikki. Layinkita layinki ajajaanchi Kabbada Fokkoriha ikki. Hakkuyi ka'a beehante beehante raa beekke Agenyo Yettirao Kaasa Addisu'u Kaasa tun anera xa su'munku raa yaanni noe keeshshannana hattoonni rayinni beeqqite beeqqite ka'eentinni urdete hajajo sooreessitaare biddi biddi assite hakkoye hakkoye beeqqite faro faronte faro faronte dagge ka'eentinni olalla jammartiyo. Hakkuyira kayinni wona yuummo gede duuchunkuyira urdete kayinni aleenni insara hakka woyte alee Woldamaanueelira eelaanni urdete waanna ikki ola harisaahu giddo daye koye raaho giddo isi ko Woldamaanueel ko onoona kowiicho Sidaama daye kaeentinna kawa Oromote giddoonni Baale widoo daye raa assaahu Maariqoosiiti, Maariqoos Duumooti. Layinkihu Kabbada Fokkoriho. Hakkuyi ka'ino urde urdentenni bado bayichu bayichunku divishiine ayinati. Hakkuyi gede assite ka'eentinni ka'aanna ka'aana yite hakkuyinni beeqqiteeti ola jammarti olama jammartino. Hatto olanshote gari mageeshshi yanna adhi? Olanshote gumi maati? Woy xa mannu hige olammayi woyte diinu widiidi qasansho noonna hakkuyi olamawo mannira beeqqe noo babbaxxewo bayicho olamawo mannira mageeshshaati adhinohu xa olama hatto actively olamanna hige mageeshshi manni xa mannu reyono olamate gumi maati hakka xa hakkawaro olammayi bara? Hakka woyte yanna adhinoti mitu lamalayina 79 woy woy hadhe raa jammartu roore yannana 70 ni jammarte mitu 79 ni jammarte ola xaate Olanta inti hadhinohu 84 raati olu galagale ikkinohuna hatte yanna hakkuyi mereero mitu ontu diri geeshsha isi dimmirete mitu lamalu diri geeshsha ha'rawona hatto ikkite ka'eenti hadhe giddoonni olantanni dagge gobba affininte gede duduwo woy gamu anjeno ikkitiniro affinoyina lowo geeshsha Lowo lowo gobba wolassite horooreessu duuchu Bansi Arbegoona iillite dagge kuneeti Hulate worada iillita geeshsha aleenni Hawaasi worada iillita geeshsha giddoonni hadhe Gureellu yaw Gureellahona Gureellaho yaa luge luge ha'raa mannaatina lugge lugge hadhanni tenne gobba lowota amadde shafeenna lowo geeshsha darge lowo geeshsha mitii'mite lowo geeshsha wottadara afidhinota wolqa lowota abbite ola assitu lowo manni kawaano rey insa widoono rey hakka woyte xaani konneeti yee kiire kulate lowo geeshsha qarrisaona lowo mannino reyino. Insano lowo manna shitiyo, lowo manna shaa insa roortiyo. Dubbu ola kuni mangisete wottaadari dubbu ola diegennino. Insa dubbo haqqa gaa'lite qassawo. Dubbo heedheeti bayicho kuri bayicho affiyo. Qiiqqe noowa, boonu noowa, haqqu dubbu seenowa hakkiicho dagge ka'eentinni insa dafaxa assite raajitawo daafira lowo geeshsha goddaasseenna lowo geeshsha dargete wottaadari olama lowo geeshsha daafure lowo geeshsha lowore dudubbe lowore assineennaati gedensaanni ra ikka bayicho iillikki gatiyona. Hakkuyi giddo kayinni Wolde Amaanueel duucha woyte ko'o hee're kayintinni mayinni hakka woyte fildete reediyo afidhino. Fildete reediyo rayi gede moobalete gede ka'aanna hakkiicho hasaabbawote noonsana hattennenni hajajonna wolqa ledduro leddine ko'o gatinohu ko'o salaxxanayi noohu lowoho. Koye daye olamaahu lowoho. Hakkuyi giddo kayinni gamu manni ha'ranni doogono godda'amino. Hatteeno yinikki ha'ranni ka'a hige ha'ranni nafu doogote godda'amino manni lowoho. Ha'nayiti gobba seedate. Hakkiichira ha'ra geeshsha hattennera mereero godda'amino manni lowoho, mereero daafurinohu lowohona, gini daye kae ola lowoha olamino, lowo geeshsha gobba lowo geeshsha Darga lowo geeha mitiinsinota hattenne machemi duduwo hasaambanna duuchare hakkawaro anjeno afidhinara hakkawo ki'neno affinara dandiitinanni. Mayira sastene assa hoogguya? Baatto ofoltino garino insara toltinota baattote ofollano insa hattee hakkoye qarqara nooha afate xa tini Goreella yinanniti woy Sidaamu wolaphote millimillo dancha gede dagguna maatiyya hoolihu hatti keeshsha mayira hoogguya hatti qeelte daggino Hulate widoono Arbagooni widoono Hawaasi widoono yaw eo yiittona mayira keeshsha hoogguya hiitto sastene assa hoogguya? Lowo geeshsha hadhaati xaicho yummoy gede hatte yannara dargi xa wolewa wolu manni hatte gedensaa kaihu kuni xa TPLF OLF even Shaabiyu lowo geeshsha hatte yannara raa ikke dikaino. Sidaamu umiha ikki. Umiha ikkino daafira wolqansa noota nookkita abbite Sidaama wonshite agurtu. Abbite wonshitino wottaadaru Sidaamu giddo batalay roori roore koye xa hawa maanno Horooreessu woradira, Bansi woradira lowo geeshsha mannaho sivilete aana gudaate abbi. Hakkuyi aanano ledde ka'eentinni isonninni isinni assineemmo yite ka'eentinni Tafarra Indaaleoo abbitinotinni Sidaamano galagale hige godowaho hiramaahu dihoogihuna galagale milishiya Sidaamunnihano rosiissu. Lowo geeshsha rosiisse hakku xa dubbu e'e kae kuni wottaadaru madabanyu dubbo e'e olama didandiinona hakku dubbo e'e olamawo gede assitu. Sidaama Kuni ison duuchu isiwa Sidaama tireene assite yaate. Ee Sidaamu aw Sidaamu ooso Sidaamunniha fushshite tireene assitu. Hidhitu woxunni lowo manna hidhitu, insarano lowo manni raa ikke hiraminsa. Roori roorinni kayinni hakkunninni roore wona yuummonte gede afidhinoha massaariya lowo geeshsha kabbaade massaariya taanke, helikoptere, helikoptere abbite ka'eentinni mannu populaare lowo geeshsha raa ikkino bayicho Horoonsi'ra jammartuhu gedensaanni mannaho lowo geeha sivilete aana gudaate iillitu. Duuchare assitanno bushare ikke bati'ri bushuri. Hakkuyi daafira konne baalasi lae kaeentinni nooha nookkiha abbite wottaadara Sidaama abbite wortinohunnira agure kaeenti xa mannu aana Qarru bati'rita galagale kaeentinni badhera higa dayinohu kawa hige mereerinni ka'a hige badhera hige lekka badhe qole goshooshi. Kowiichinni mannu mannu rayi daafira mannu sivilaanete iillino danora dawaawano abbitiyotera manna qarrisseenna manna fayyaaleessa manna shitanna fayyaaleessa manna usurtanna meyaaho labbaaho yinikkinni wottaadara noohano nookkihano abbite hakkiicho duunteenna hatto ikkiyo daafira agure kaeentinni badhera higiyo co'oe olu co'oe diurriyona badhera higiyo. Hatte giddo kayinni xa wossanamiyo manni hatte giddo gamu xa anga uyitu. Anga uyihu giddo Dargete. Anga uyihu giddo roori roore ajajayi noohu urdete aleenni ajajayi noohu Maarqoos Duumo anga uyeenna hakko coyi lowo geeshsha lowo geeshsha raa ikkiyo. Hakko coyi coyi lowo geeshsha goddaasi isi anga uyi, isi ledo noo wottaadarano anga uyi. Gamu olantayi keeshshitu isi uyihu gedensaanni na xa hatto ikke kaeentinni hakkiicho farshayi bai, wossanaminohu badheege xiiwami, xa kawaa gatinohu ku'u anga uyi, ku'u hatto ikke babbadami, coyi hakkiicho wottadaru kunni assawo xagarrotinni manna miiceenna agurte ka'eentinni hadhiyona hatto ikkeeti coyi qiidinohu. Co'o yee dibainona, olu kayinni taaga ikkino bayichinni badhera hige goshooshamino. Tini diiggino. Ee xa'ma hanni hedo atti personale. Hakkiicho ani marokka mitte hige hakkiicho ani mitte xabbara hasiissaoti shiima shiima noona. Umiti mitte balanxe mitte sharro hige mitte sharro assinanni wote mannaho hedotenna egennote lexxo, egenno alba hige qaaffawo doogo leda, mannu sharro anete yee umise gede asse horoonsi're umi'ya sharrooti yee hedawo gede dagoomu deerrinni hattenne SLM assitu wo'naalshi maati? Hakka woyte hatte yannara gobba noote tenne sharro assitawo wote daga ane sharrooti umi'ya sharrooti yite hedde SLM amaddawo gede umihunni, layinkihunni hatti sharrantawo sharramaano SLMtino daga'yaraati sharrammayi hee'noommohu sharrammeemmo korkaati tenneeti yaannoha reqecci yino objective yaate reqecci yitino harinsho doogo xabbe leeltawo doogo affe mannu sharramawo gedeno sharrammayi mannino ane sharrooti yee hedawo gede assinoyi wo'naalshi maati hakka woyte yaannoti umi sharro umi xa'mooti. Hattee wo'naalsha assinayirichira SLM maricho horonsidhu? Hakka woyte raadooneteno ko'iicho heedhe wona insa askarootu raadoone calla ikkitukkinni raadoone Sidaamu afiinni sayinsayi raadoone no. Hakkiicho hananfe hatti Sidaamu afii Sidaamu sirbino sa'ao yinayita hakka woyte qaageemmo. Na Sidaamu qaalino Sidaamu duduwino sa'ao yaannota yinayita qaageemmona hakkuri horonsidhinonso hiittooti yaannore hattee afa hasiissanno. Kayinni waannu afa hasi'roommohu Sidaamu ane sharrooti yee ammananno gede hakka woyte assinirichi maati? Sharramaano Sidaamu ane sharro Sidaama wolaphate maricho assinammora sharrammeemmo yaannore xawino egensiishsha egenno afidhinonso diafidhino? Ideological ideological understanding yaate faranjete afii xa'minanni wote principle ideology yaannoha mayira sharrammeemmo yaannora xawinohunni reqecci yino doogo affino doogo noonsa yaannore worittonkero danchaho wona yiittotera dangeemmona. Hiikkoye yitayi nootto? Olamahonso ayidde nooha yitayi no? Lamenka yaanni noommo. Lamenka yaanni noommo. Sidaamu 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 olamaayo tenne SLM olamaho Sidaamu SLM olamaho aneraati yaanno egenshi egenno afi'rino Sidaamu hakka woyte aneraati olamayi noohu yaannore egenno noonsa understanding noonsa yaa'yaati. Understanding Dagoomu deerri. Sidaamu understanding noonsana konne maaxe kaa'larano hasi'raa maaxe yaarano hasi'raana kayinni giddonsa noohu wona yuummoe gede xa rosiyo manni ku'u xa usuramiyo ku'u fule hariyo akkawaawete noohu rooru gawaretella. Hakkuyi giddo kayinni heedhuti gaware xa gawarete dooramiyo manni no hakkuno Raastanni mereero manni kunni giddo abbite ka'eenti wottadara baattote duucha fincitino da kuloommo'ne xaicho aleenni it's a mechanized mechanized urde abbite ka'eentinni kowiicho Gobbate giddo fincitino. Kuni lowo geeshsha fuge amadino. Kaichinni daanno, kaichinni daggaoti koicho roso adhite daggaoti giddo ninke ki'ne wolassateeti konne assinannihu yaanno. Hakkoyeti hakkiidi widoonni no qisqasu kaichi raadiyo wona yiittonte gede reediyote no sa'ayi no. Hakkuri hakkuri aannore agurranna giddoyidi no manni godowa ledo hee'rihano ikkiha ikkiro qarrame kaeentinni lowo geeshsha qarrame sammi yaa rooriyo, wodana diaguriyo, godowa diaguriyo. Ndiyo mito mito ooso'ya hakka sa'ella yaanni sayisanna ooso'ya kawaa daggiyona hakka higgine hadhinoonte yaanni martuwa olamaa mannira kawaanni daggayi noona kowiicho dagge koye tenne qarqarira noona hakka higgine martinoonte kawa higgine hadhe yaanni doogo soyisanni mannu lowo geeshsha kaa'liyo. Hatto yeemmohe woyte olantote giddono bushu hoogaadi yitine heddinoonte. Manna kayinni galagale woxeho yaanni woxe adhara saate tenne mulqirara galagale insa ku'uri wottaadaru giddono mitu mitu disipiliine bainohu kaajje lowo geeshsha kaajje amadino manni hooli wido ikki kade amadinohu no. Coyi gedera kuni no ayeti Agenyo Yetterihu harisiyo doogo widoonni mitte saante manna dikisantino. Lowo geeshsha ayirrado ikke kaeenti lowo geeshsha mannaho hattennenni ha'rino. Mito mitowa kayinni Maarqoosiuno shiima geeshsha woxeho dogantino. Hattoori kayinni mannu giddono qarra kalaqino. Na roori roorinni kayinni insa abbite wortino wottaadari mannu baalu giddo fincame no daafira mannu lowo geeshsha milli yaa dihoogino. Wodana mannu ledo no. Kuni mannu insara olaminota afino, qarramino kayinni lowo geeshsha assaata hoogino. Konne afinota afatto xaicho yuummo gede ooso'ya kawaa dagge noona hakka haggine marte noontena kawa higge yaanni hakkaa sa'e yaanni doogo leellishannaati olantinohu. Kuni hattee mannu raayinnota leellishshawo. Ee, hige mannu xa xabbeyo mannu beeqqaancho ikkeyo isi Sidaamu wolaphora olantawota mannu adhe kae insa ledo woy insa maaxatenno mannu dandii gedenni hige xa wona kayissayi mannaho koye abbine worri wottaaddari mannanni sivilaane shaannoha mannaho kurayi aqimete alee ikkeenna ti hige duucha faaktere xa ka'eoti mittu maati darge wottaadara abbansaati yitawo sharrote aana qarra kalaqqeoti Sidaamu giddo abbite nootanna noota aqimensa baala ka'a aleeno qasansho nookkiha hakko abbite worate. Layinkiti Sidaamunni Sidaama Sidaamu mannanni xa hakkoye hattee akka woy qarqara hakkoye afeho Sidaamu baatto afeho manna tireene assate. Sayikki coyi xaano rayi gede ka'ayi noohu anga uyiteyo mannino no. Anga uyite ka'e xa dargete anga uyite ka'e wolu wolu wottaddaru no massagawo manni no. Anga uyiteyo yitawo kayinni xa hattee sharro aana practically xa dafo hiikko yite xa hanni hedde la'atto yite xa noo gara hige wole isi gedensoonni tenne xa aleenni hanaffe saksisiide assitu uurrinsha poletiku uurrinsha ledo xa koye Hiwaati yinayita wolootu Eertiru giddono gamba yite ka'e sakside assitunte kompere assine la'neemmo ninkete hige xa population no dagate kiiro no kaimano umonni hanaffeona hattee gedensaanni lamenta maati badooshshunna ninkewa xeori maatiro hattee la'neemmona. Hakkuri albaanni kayinni xaati lame lame korkaata sase korkaata ikka. Umihu darge abbite mannu mereero wottaddara wortu. Layinkihu hakkoye Sidaamanni qolte tireene assite ledo qasama Sidaamanni qasa gede assitu. Sayikkihu anga oyenna anga uyino yinayi. Isi shoolkiha ikke kaeno mannu aana qarra kalaqqeenna badhera hige higawo gede massagaanotenni instruction hatto tinagin hattee sharrora hakkii gedensaano sharro ajono batidhono diuurritino sharro nootto, hatteeno xawisattonke hakki mageeshsha urri tirooti mageeshsha keeshshitinorona. Kayinni xa waannu lowo geeshsha sharrote lowo geeshsha sharro hatti dancha gede daggeoti lowo bayicho Sidaamu bayicho amadate badhera higate faaktere gumu coyi maati? Badhera higate waannu coyi yuummo gede insa olunku amaddihunkunni roorsite ka'eenti mannu aana kuni wottaadaru daye giddo fincaminohu manna gadadisi. Manna meyatano meentono godo'la jammari. Seenne ajuulle qaaqquulle seenne xagara jammari. Kuni duuchunku raa asse kaeentinni kuni wottaadari abbine fancinoonnihu baattote geeshsha noohu mannu aana assinannikkire assi. Konne assa woyite konni daafira ninke mikkinati mayira mannu togo ikke raa ikkanna togo ikke kaeentinni mannu goofanna mulla abbite kaeentino usuru mini fushite konne daggafino yite ka'e shitino manni no. Lamalao amatamirate lamalao diru maarooti lawaena so settayina mitte tiro diafoommona Siaani dagge ka'eentinni kowiicho dagge manna qassino yite ka'e insa gureellahona qasante olante ka'uro kawiichi agurte shawwu yite agge hadhanno. Hakko woyite dagge hatte akkawaawera nooha manna usurtawo, gantawo, shitawo. Maahoyye xa hanni hakko xa rayi Siaanira basically Siaanira ajuujate qarri nooha dilawaho? Ani kayisammora hasi'roommoti wona yuummoti yaanni aguroommoti xaano lede kaajjisheemmoti maati? SLM hakka woyte wole sharrote dagansa wolassitara uurritu uurrinsha giddo umo kalaqanturi giddo umiho Dargete yannarana hakkuyi balaxenona Dargete yannanni kayise yaatena hakkuri xa lawishshaho Tigire Eertiruyiti umonsa gashshate uminsa hajo lainohunni sharrantanni keeshshitino albaanni. Kayinni Itophiyu Tigire Hiwaati yitaawoti xa hakka woyte uurritawo wote Sidaamu ledo Sidaamu wolqa nafa afidhinokkitaati leellishaahu. Inna hakka woyte hakkuriuu kaajjite umonsa dandiite dagansa ledo dagansa ane sharrooti yite ammantanna hadhanno gede assituna, hatti dagate aana nooti massagooshshunna daga ammana ane sharrooti yite adha insara lowo wolqa ikkitino gedeeti xa lawishshaho kayinsayihuna. Kayinni SLM sharramaanonna SLM uurrinshate deerrinni umise dagate daga ane sharrooti yite ammantanno gede assate mageeshshire assitu? Hattee giddo marichooti ikke dandaannohu gatino yinannirichi maati yaannore kayisannaati wona kayisoommohu ledena. Hakkiino sayise mitte kayisa hasi'roommoti wona kalaa Beetanino kayisino lowo geeshsha duucha higena hattee kayisinorichi giddo uminsa sharramaano babbaxxino yanna Sidaamu saada horrite Sidaamu woxe adhite Sidaamuno mimmito shaa umisi umosi Shiimu deerrinni bashsho giwame harinohano higaa wote shaanni harinotino babbaxxitino deerri nooti hattoorino hasaawamawo lowo yanna hakka woytena hakkuriuu hakkuriuu ledo ikke isi Sidaamu sharro wolqa hoogge ku'uri Sidaamu deerrinni uurritu uurrinsha dagansa wolassate uurrintu uurrinsha wolqa afidhanni kaajjitanni hadhu wote Sidaamu hakkuri ledo xaadinohunni kaeetikka Sidaamu sharro jeefa gana hooggu, jeefo iilla gana hooggu yaannore hanni hala'lishshe woroottonkero danchaho. Wonano tenne xorshinanna afikki sa'ino daafira hattee galagalte kaajjishoottoonkero. Xeichono yoommona Sidaamuyiti lowo geeshsha raistinohu wona yuummote gede mitto coye habbinoonte. Sidaamunnihu baattono Xa ku'uyi gede compare assitinanni woyte xa Tigirete Eritiriyu xa hakkuyi ledo compare assitinanni woyte insa baatto lowo geeshsha hala'ladote. Ninkehu baatto no affininte gede baatto no ruukkashshote. Ruukkashsho manna no. Mannu mannu aana no gobbaati. Hattee gobba gede dubbuno di rakke kaenti dihala'lino. Hakkuyi daafira mannu mannu aana noohunnira Sidaamu wolunkuyi roore lowo geeshsha mannu mannu aana no baattooti Sidaamuyiti. Hattenne aana abbite wottadara noo gedee wortaa woyite minu kiiro ikkara dandaanno. Hakkoye worteenna baatto kawa hingayiwa hakka hingayiwa nookkiha wottaadara abbite bayicho tuqqe naqqaa woyite mannu aana e''e fulannoha ikki, mannu aana gulufaaha ikki, manna shaannoha ikki, manna meento bushiishaaha ikki, seenne bushiishaaha ikki, kuni duuchunku caacceessi Sharrosi Sidaamu sharro dianete yee diagurinona kuni qarriseennanna hakkuyi giddo xaicho yuummo'nente giddo kayi sae sae koye Gureellu giddono saada adhannohu, moorannohu, woxe dadda'litora yaannohu dihoogino. Hakkuri duuchunkuri mannara asseenna caaccaawe kaeentinni mullawa goonfammonkunni yee kaeentinni Mangisite widira hige galagale xiiphino mannino no, taga aannota tenne kawere shaashshi. Hakkuyi daafira kuni coyi duuchunku busha yaadita mannu mannu reyannohu bati'rita, roori roore siviiliyaane reyitahu bati'rita, hakkooti mannu agure badhera higehu. Ninkera jiopolitikaali la'iniha ikkiro ninke baatto lowo geeshsha ruukkashshote, dihalal'itino. Hakkuyi daafira mannu mannu aana noona, woy wolu ledo karsame qotihu dayenna qotihu ledo karsame even lowo geeshsha hakka hige kaeentinni raa yoommero nafu mitto coyetina, hakke yannara ku'uri aliidirino kageeshshi geya didaggino, kageeshshi geya dihala'litinona, hakkuyi aana baala tukurate konni manni aana uyiteenna hatti goddaasseennaati hakkoyereeti agure higinohu. Disharro Cee'meeti, disharro difushshitaoe yeetina, kuni coyi lowo geeshsha kiire dikuloommo'nena, siviiliyaane me''e abbite gorritino? Mitte hige lai coyi gedera maxaafi'ya giddo xaafoommona la'iniha ikkiha ikkiro, Hulate woradira hakkune Saaboole akkawaawera Seventy no seventy one ikkirolla diafoommona manna dagge qasse hadhinotera hakkoye manna galagalte milishiya haa'ne konnira assineemmo yite marte ka'eentinni SLM badhe higge ka'eentinni Duro assitawo koye wona mannu olu bati'rawo woytenna rayida lowo urde daggawo woyte badheegge hadhaanno badheegge hadheenna manna gashshitinoonnina konne togooha assitinoonni yee fayyaaleessa manna mili abbe kaenti jambaru takkihu lemiina mitto manna gorriyo bans raho koye hulate woradira koye rayi akkawaawera Saawoolinna qawa rayi widoonni Hakka woyite ledonsa noohu Ibini konne coye ikkinoha hatto asse gorre goowaho uurre kaeenti sirbanna kuni hakkawaro kaadirete ikke kaeenti harqe harooyyeho hakkiicho insa mangisete widoo marinohu hindiiddo fultinoe higeemmowa hoogoommo yaanno manna assinayita hoogihu mannu insara hakka woyite insa ledo loosayi noona manna fayyaaleessa mine abbite ka'eentinni lemiina mitto manna Gashshitinoonni tenne digashshino, minensa noo mannaati. Fayyaaleessa abbite ka'eentinni gorritawo, konne assitawo gorre kaeentinni jambaru takkihu goowaho uurre gorriyo manna shee kaeentinni rashshane hakkuyira goowaho uurre goowa kaggadanni amo wona coyi'rittota Digashshinoommo yituta, hanni wonaata tumo xa wona qolittota xa qoli yaanni reyino manni aana caffariyo lomo assinohu no. Togoo togoo coyi assinanniri fayyaaleessa manna shinanniri minisi fushshine. Hakku manni hakku coyi caacceesseenna konne agurte insarano hillinaho lowo geeshsha ayirrinsanni konni xagureellaho no. Ninke mikaatinni mannu mayira goofanno? Togo ikkanna manna guddanna togo assitanna togo assine xiimbe dianfeemmona yannate geeshsha badhera hingo yiteeti agurte ka'eentinni mereerinni Hulate woradi Harbegoona woradanna koysa Hawaasi worada iillitino badhegge afaggaffeyo. Hakkaage badhegge hadhino hakkuyi mikaatiraati. Togo asse manna fayyaaleessa shinannaati. Hakkuyi Anera xaano hige duucha duucha noona kayi ane ane hedo ikkiturooti hige wona Sidaamu wolaphote millimillo uurritu uurrinshi Sidaamu wolaphora yeeti wona mannu qarrameyota mannaho kunino gashshootu injeeyokkita mannaho injaa tolay haraokkita atte hige ammanteeti Sidaamaho olammeemmo yite fulteyona wona aliidihu ledo sayinsiro baattono ruukkashsho ikkitona kayinnilla xa isi darge shiteyonku insa mimmito shiteyori xa koye raa hakkuyi raaho sharrote ammanameyokki mannano rayi noonsa alaa mudhite fulteyo mannaati xa koye mannu mannu sharrora fulteyora hatteera hattee sharrora daannoha umi coye compromise diassitawo aliidi manni insano ikkiro usurte isi lowo manni reyino insa uminsa shiteyo yinayi hattee sharrote umo fulteyo fulteyo mannu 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 manna raa fushshita mannu wolaphorati fulteyo hattee sharronsara daannoha badhera higge dila'ao lowo geeshshi qaafooti adhitaahu yinayi. Layinki coye mannu hige xa mannu mannuno reyo hige insa insa geeshsha xa aleenni ree geeshsha manna Sidaama ane hedo ikkituro hige dafoommona ki'ne xawissinayena aleenni noo manni geeshsha qarrise manna lowohano dishiteyo hige darge na hakkii sae dafoommo hige halaalehoronna kaphohona koye raa koye maati ikkeyowa marichi katamaati yinanni woyte Hawuzen Hawuzen yinanniwa yaattokka? Insaati umonsaati gansiisseyo hakkeeshshi geeshsha manna gansiisse mannu insa giwawo gede mannu reenna mannu insa giwawo gede gudate geeshshana noonsa alaamira hakkuyi olaho mudhite fulte baqa badhera higa hoogate xa wona qarrame fulli geeshsha Sidaamu kuni dinjeyo yineenna fulli geeshsha ane hedo ikkituro xa kunni mannu dargeno abba wona damboowi yitanno beeqqeemmohu Sidaamu wolaphote millimillo ajuujanna mageeshshi geeshsha fafisse la'ewa dilawa anera halaale coyi'rate kune xaano kayinsiri giddo maati anga uyiteyo yinayi xa insa koye raab konne qasamawo manna massagaho anga uyiteyo hakkii sa'uta wona dambooyino mereero kayiseyoti manna qolte insanni hakku koye xa Sidaamu wolaphote millimillo millishi qole Sidaamano darge calla ikkitunki insano zarafa jammarte woy manna qarrisseyo yitaa hedo noona mudhe fuleyo manna hige mannu reyinona wona jammarroyo oluna manna mobilize asse manna mannu maaxawo gede woy mannu insawa roore insawa hige kae koye diinaho yee qasamawo gede assantenni qarriseyohura badhera higge higge hadheennaati sharro hakko garinni raa yite ba'eyo laanshaabbe ba'eyo yinayihu hige anera lowota dafoommo hige lowota dileelleyo anera qarru noohu ani moori qarru hakku abbite wottadara rayi Sidaamu giddo wora mitte faaktere ikkite heedheennanni Sidaamu wolaphote millimillo giddoodi qarra lawa anera more of dambowate mayyaattoro dafoommo kala dambowo. Hatte kalaa Beetani daanno anahona mitte sharro Atewa daa geeshsha mareemmo hakkiicho yinnoteerara hatti calla gudisse gudisse hatti calla hooltiyo diyoommo yafo yoommo yite buuxoottoro Roore roore ani ani di di hatti calla ikkikkinni roore primarily ka hasiissahu giddoodi qarraati gexa hasaamba hee'noommo sa'eyo dhaggeetina. Ani roore qarru qarraho isi qarraho yeemmohu kuni Sidaamu Sidaama olammeemmo yite uurritu uurrinsha Sidaamu wolaphote kireedite aa hoogate dikkeyo hige qasantiyo hakkeeshsha gamba yaansa organized ikkite qasamansa danchatena kayi insa widoonni noo xe'ne no ra manna insawa qolte wona kala Damboowi kayisiyu gede ammanchiisha umi coyeti. Xa mannu mannu ammaneenna mannu hakkuyi xa koye qasamaa mannira dubbo ikke mannu insa kaa'le mannu insa maaxe kae raye hattoonni lowo geya systematically doogo hadhoommero anera kageeshshiwa bayicho amadde Sidaamu giddo Sidaamu baattooti shiimano ikkito kageya amadde daggeyo manna mannu ammanoommero hattee sharro mannu ammane adhoommero badhera higate dargete wottaaddari calla daa faaktere dilabbaae hatti umita ikkite heedheenanni. Layinki coyi hige xa qasammara fullayi woyite wolaphote manna wolaphora fullayi woyite goofimarchu geeshshaati xa strategically qeelamme logistically no rayi goofeenna mannu reenna qeelamme qeelamma qasama hige wonanni fulle mannu reyannota kuni manni kuni xa hakku gashshootu mannaho injaakkita ammanne fulli geeshsha mannu reyono manna gowwano gorro terrorizeno assino na roore sharrote widoo xa konne wolaphote fuli manni widoonni woy hattee uurrinsha widoonni asseeti ani balaxe ka hasiissahu qarru yeeti ane hedo. Hatto Ati yaattoti heedheennanni tenne mannu hattiichira xa wolaphote fulihu giddo mannu aana yuummo batalay sivilete meentu aana seennu aana konne aana abbitu qarri hakko hakko heedheennanni layinkihu galagale insa giddonnino waannu kayi lowohu alee noohu urde ajajahu waannu Maarqoosi angawi Maarqoosi angawi noohu corruption no noota kuloommo'ne xaicho rayi giddono no hakkaanni no hattee giddo corruption no noona hakkuyira lowo woxe amadiyo isi xa lowo woxe gamba assi'riyo kaichinni sonkeenna daannohunni no abbite kowiicho kaichinni dagga Moqaadishote dagga woyte lowoha konne abbite konne hirtawo yinoonni saate hirtannohu raasitannohu no hakkaanni higge corruptionino no konne woxe lowoha gamba assidhiyona roori roorinni xaatteera lowo geeshsha mannu raasahu Sidaamu widooti noo gede heedheennanni goofimarcho anga aa lowo geeshsha raa abbitiyo anga uyino Maarqoosiiti Maarqoosi urdete ajajaaho alee noohu isootina isi kayinni corruption isi widoonni no yinoyi lowoti lowo woxe gamba assi'riyona konne ofolle iteemmo yaanno wodanaho xa selfishimma e'iosi gedeeti agure kayinti isi xa anga uyita wolu yannate geeshsha olantayi keeshshitiyo kuni agenyo'onna kaasa'o olantayi keeshshitiyona xa tenne raa amadiyotano adhe isi reediyo Ameerikunni imbase uyitiyoti hakka woyite nooti noona field radio yinayita hattenneno adhe ei hattinninni galagale ka'aanni coyi'ray raa assaha ikki hakku duuchunku mimmito irkidhewe wolqa huniyo yoommohe ray calla di-ikkiyo ku'u ku'u Hattee aana shiimichore xawisattonkena ka'aanni coyi'ranni hattee raadoone horonsi'ray SLM wottadara SLM sharramaano lowota isi nooha lawanni heedhe gudisiisiyo yinay mashalaqqe mageeshshitino hayatera hakka woyte isiti. Hatti ge ani ge ledo dinoommo affininte gede wonano yoommona ani duucha woyte kayi giddoo hee're usurame harayi noommona Woldamaanueel lowo geeshshaati hatte lowo geeshsha iso firdete shiqawo yeekiti raa yaanno hattee xa yiittoteera qarramoommona doyissitinoena soye''e wottaadara yeenna hiikka soohe kawaa soye togo asse yeenna hakkuyira yaanna togo assite sokkeenna hatte reediyonni coyi'ramanni insanano taammaanye ikkara kageeshshi mageeshshiha soohe lowoha sooe yeenna lowo manna soommoha hiikka daanno yeenna kawaanni daanno yee doogo kulanna hakkoye hakko doyissite guddino yee Maariqoosi aana Wolde Amaanueeli lowo geeshsha lowo geeshshaati giiramannohuna Maariqoosi rayi aana kabbadi umisi kabbadi umisi mittu angayi noo isootina Kabbadi ledo dixaaddiyose. Kabbadi Maarqoosi koye assanhu aana giwansho mereeronsa rae kalaqantiyo. Urdete alee noohu Maarqoosiiti, ajajaahu waannu, layinkihu Kabbadaatinna Kabbadinna ise mereerono qarru kalaqamiyo. Hakkuno kalaqamiyohu maati? Maarqoos korapshine e'eennanna koye ikkawota Kabbadi dihaa'riyo. Hakkuyi kainohunni giwantino insano. Kuri duuchunkuri mimmito aana astawaatsoo ku'u ku'uyira assiyo ikkinnina mitte calla di''ikkitiyoti. Ee, ani anino mitte calla diyoommona, mite, lame, sase, shoole no yine xa faaktere worreemmo woyite umi qarri xaano hige xa wonanni roore xabbe daggeyoti maati? Xa noohu qarru umi umi qarraati, kuni layinki qarraati, sayikki qarraati. Hige qarraye ayirri ayirraye qarru waannu umu gumu waannu coyi qarra kalaqeho yaateetillana hige duuchanti faaktere noona kayi ane xa lowo geeshsha danchaho higgeyona. Dee'ni, ani ani lede xa'mo assireemmoti hakkiicho shiimare xawisa hasiissaari noona ilamateno xawo ikkara hasiissanno. Tini sammine calla duduwi sa'nayita dikkitino. Ilama Sidaamu ilama Sidaamu afa hasiissanno coyi kabbadi kuni Maarqoosi Duumohu hakka woyte Sidaama Sidaamu olamaano SLM olamaano togo asse kawaanni Dargete ragaanni hee're Dargete ammanamasi xibbuyi xibbe leellishara Hakkeeshsha togo kabbaboommo, togo amadamoommo, togo cuffe amaddinoena soye yee eaora kule hattoo gudisiisino. Di mitte hige callaati gudisiisinohuna lame sase hige babbaxxitino round babbaxxitino doyicho dagginota Sidaamu olanto lowo oosooti gudisiisinohu, lowo mannaati gudisiisinohu babbaxxitino yannaranna hatti mashalaqqe albano noona Sidaamu seekke afa hasiissanno tenne. Sidaamu seekke afa hasiissanno. Sidaamu ilama daggaa ilamano tenne seekke afa hasiissanno. Xa Sidaamu giddo ofolle isi daanni heere hakka woyitenni kalaa Bitaane afiyona ea here darge hiwaate ayidheenna Hawaasa bayicho adhe lowo bayichooti loosiisi'rinohu, lowo mineeti minsiisi'rinohu yaanni hee're na umisi umisi cibba Sidaamu mundeenni cibbi'rino cibba hattooti asse loosiisinohuna hatte tenne ilama afa hasiissanno. Ani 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 xa hakkiinni hige xa hatte hatteewa ani halashshine hasaambammora hasireetina Sidaamu xa tini yoo justice hooggeyo isi wolu yoo ha'nayina ninke mereeroontilla qarru nooha lawae halaale coyi'rate ani xa Hakkiinni hanafe xa hanafe daanni noommo ati yoottowa sira yoottowa daanni noommona. Ani hana hakkiichi hanafantinoti maati wona yinummonte gede qarru kalaqaminohu Fundamentale qarra ikkinohu waannu sufote qarru sufo kaimooshshu kaimu aanaati lawaayo xa wonaati hasaamboommo sumuu yinoommona kaimu aana sharro kainohu ayera sharrammayro sharramaahuno sharrammayi mannino xibbuyi xibbe reqecci asse xawe afao doogo hoogate mitte sharro sharrammayi wote reyono shaano noota anfoyi wona yoottona Hawuzeni insa uminsaati gudisiisiyore Wole dikkino insa uminsa gudisiissino. Ledonsa sharramaaha jaallansa hakku ree baihu insahu xaa Hiwaati massagaanchi Mallasi ree baihu mulesi noo manna gudisiisaeti dayino. Ledosi ledosi itte aggawo manna ledosi sharramino manna gudisiisae dayino. Sharrote diharissawa yaanno. Inna maati reyo nashsha mitte sharrora ka'nanni wote nooreeti. Sidaama Sidaamu hattooricho dihaa'rawo dambooba coyidhanna yeemmona Sidaamu Agari agari siyya qarrinke soodi qarranke balanxe mitte dhaggera noo qarra hasaambikkinni solushine diabbinanni. Noo qarranke hasaawa hasiissanke. Xa qarra bire sharrote mayi noonke? Konni albira Sidaamu xa hakkuyi baxxino deerri nookki daafira Konni albira konni hanaffe suffe dagganno gaamo looso ikkahona kayinni Sidaamaho qarru konni albaa nooha reqecci assine dhaggete deerri worre ka'ne hakko qarra hoo'linanni xa konni albira sharrote sharrammanni wote wolaphote sharrammanni wote Sidaamu tenne qarra afa hasiissannosi balaxe qarra xawinse leellisha hasiissanno. Hakkuyi daafira Sidaamu tenne adho adha hoogo sharro mittete Wolapho assite sharrammanni wote kakkalo noota, kakkalo yaa reyate. Lubbo sayise yaate umonke sayinse yineemmo, heeshsho sayinse yineemmo. Ani Sidaamaho yee sharramanna xa kowiicho gobba hee're hasaaweemmoha lawansara dandaanno. Kayinni ayeno badhe gate ha'nayikki deerrinni sharramay doogo heedhara dandiitanno Sidaamahona. Hakkuyi daafira mitte sharro assinanni wote, wolaphote sharrammanni wote kakkalo noota, kakkalo baatisiisaata hatte ammane e'nanni wona beettuno yiinte gede kayisinte gedena hakko qarraatinna laeemmo wote hakko qarrinna xintunni kae mayira sharrammayro umosi sharrami gedensaa maricho assinayro hakka woyte xa lawishshiishsha Sidaamu Sidaama noo gede xibbuyi xibbe wolasse dandee darge kolishshu wayinni sa'aokki gede asse dandiiro Sidaamu maricho assi'raraati sharramay noohu yaannori umisi xawo xawo ikkinori marichi noo yaannori iso afa hasiissanno. Maati xawu Sidaamaho hakka woyte sharramay korkaati maati yaannore hakkoye xawise Sidaamu afiyonso diafino, sharrantawori afiyonso diafino, Sidaamu sharrammayinke ninkera di sharrammay yaanni noo manni ane sharrooti adhiyonso diafino adhiyo. Hakkiichi sharrote qeelle nafa heedheenna hakka woyte qeelle fulliro nafa marichooti Sidaamu assara sharramay noohu yaannori xaweyori marichooti yaannori. Sharramaahunniwa noosi sharramaahu sharro harsay noohu massagay noohu pirogiraame noosi sharramaahunniwa sharrote. Ku'u kayinni Sidaamu tenne kakkalamaa yaatto badora olamaa wona insa kakkalamay noota afiyo, olu giddo shiniro olamay reyiro hatti kakkalo ikkitinota afiyo. Sidaamu kayinni mulla fayyaaleessa manna shinannita dibaxawo kalaqisinninni. Manna sammine fayyaaleessa mittore assiyokkiha qaaqquulle bandikki meata bandikkinni labbaaha bandikkinni geercho yinikkinni meate yinikkinni fayyaaleessa manna shinayita Sidaamu kalaqusinninni dibaxawa. Wona ku'uri assitu yaatto gede Hawaase missaale assite lawishshiishsha kulatto gede hatto assite Sidaama mannu sayise oye diafawo. Sidaamu mannira hatti isira balchoomaho dinosi. Hattoota assara hattoo rayi dinosi Sidaamu hatto kalaqamisira isi giddosinni konne shee shiishishe ha'rara dihasi'ranno. Isi kayi olamay reyara shee olamanni ree hatto asse kaenti umosi ree umosi sacrifice asse albira raasseemmo yee koe gatiseemmo yee hattee hasi'rawo, hattennenniiti olamawo, hattennenniiti massagamawo. Gin isinni kainohunni isi daafira yine ka'neentinni wole manna shinayitanna wole manna ane daafira mayira konne manna togo assinanni yaannota isi sae kaeenti reyiro ikkinnina manna togo assinannita Sidaamu kalaqamasinni dibaxawo. Hattoota diammanawo. Sidaamu kun kalaqamaho nooreetina hakkuyi daafira tenne olaho olamanni reyino reyanno lowo manni reyino Sidaamu hakka woyte. SLM giddoonni lowo manni reyino. Reyannota affa heedhe reyinoha affa heedhe aneti wona ikkitiyona sharronkella ba'oonke sharronkella reyitoonke dhaa'mitayi reyitiyo lowo manni. Sharronkella reyitoonke ane reyo assitaari dino ane digoddaassaona yaanni. Inna sharrote umosi reyanno umosi kakkalo asse sayise aannona, kayinni isi migaatinni wolu manni ganamaata, wolu manni micciiramaata dibaxanno. Hakkuyi daafiraati badhera higiyo yoommohu ikkinnina Eewa xa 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 kala betana xaano xa anera basically Sidaamu qarra dilawa Sidaamu daga qarra ikkikkinni ani xaano hige higeemmo uurrinshate qarraati ani xa Sidaamu manni qarra dafirino ane widoo ikke ane widoo la'ummoro hige Sidaamu manna era olameemmo yee fuleyo manni Sidaamu manna olu giddora olu mentalite kuni olu ki'nera assinayihona yee kae Sidaamu manna mobilize asse Sidaamu manna kakkayise Sidaamu manni umisira umisi wolaphora umisi rayira umisi budirano holistically isi Sidaamu heeshshora Sidaamu legacy dagga ilamara sayisateeti kuni Sidaamu bashshono ikke koye egalitarian society yineenna heeraa manni Minilik layinkihu daye hatto burduuqame baeoha hattee wolaphora olamawo manni Sidaamu Sidaamaho raano worro. Xa kayinni noo hatte xa noo process la'nanni woyte mannu anga oye kae qole xa hanni wona hige yitinanni gede mageeshshi geeshsha mashalaqqe mageeshshi geeshsha halaalehorono hige anino afa hoogummoro, Sidaamaho Sidaamu Sidaama reediyo irdaataho uyinoyi reediyo amade kae wole nooha diina habbe yee shiishishate aleenni lowo geeshsha hakkii roortino crime dino. Halaale coyi'rate hatto shiishiisheeho mannaati. Hige xa hattee uurrinshate qarri uurrinsha koye Sidaamu wolaphote milli millo yini uurrinsha massagawo manni qarraati lawaae anera. Kuni manni hatto asse manna shiishiisheeho manni Sidaamu giddo gale Sidaamunni isinni kaayyo Sidaamu giddo noota hattee Sidaamu risoorse wolu manninni wolu Sidaamu hattee sharrora wona yiitto gede sharro tini uurritoonke yaanni noo manni su'mi kaikki hatto ikke gatino. Hige duuchu manni no Sidaamu sharrora wona sharro uurritoonke yaanni reyino manni hee'reennanni Sidaama shiishiishino manni Sidaamu giddo Sidaamu kaayyo exploite assanna sammine Sidaamu xa woyyaane woyyaane yinanna hakkawaro manna shiishiishino giddono Sidaamu giddo karsame kae ledo itanna kun qegaano manni eqanna dika'awo Sidaamu giddo. Sidaamu mundee raa ikkite mulla du'nante galtino justice nookkihana anera xa Sidaamu qarra dilawae halaale coyi'ra. No information xa coye harawo gede laumma ikkiro mittuno Sidaamu manni widoonni Sidaamu manxa reyo wole shinayita dibaxawo yinayihano ikko mayi garinnino Sidaamu manni Sidaamu daga qarra ikkikkinni umi Sidaamu koye dargete wottaaddarino dawo yinayiha mannuno hatteeno giwo. Kayi noohu qarru afa hasiissanno xa ilamano wona yinayihu hatte uurrinsha aanaati ani xaano hige hige yeemmo. Anni agari gumula gumulaankena isi hakkiicho hige kayisitto coyi wona kayisoottona xa isi senne aana kaajjisha hasiissanno. Isi maati kaajjisha hasiissannohu? Sidaamu ajayi ajeenna sajjoo kume ajaokki manni Sidaami goofiyo SLM olantono olantono Sidaamu togo wona kalaa Beetani kayisinte gede gorriyu darge gorriti manni ledo karsame ajayi ajeenna sajjuu kume alee goofiyo mannu. Ana hakko manni goofiyohu Sidaamaho yeeti goofiyohu mitu mitu afiyokki uurrinshara yee Sidaamu su'mi ganamiyo. Na yaattonte gede xa qarru maati? Isi sharramawo korkaati maati? Sharrammi gedensaanni marre iillinanni doogo maati? Yaannore afa hooga sharramawo mannira daye sharramawo manna isira sharrameemmo yaanno manna daye umosi ganawo gede daye umosi horrawo gede sharrameemmo yaanno mannita umisi afikkinni afa hoogasinni kainohunni Afoo agasinni kainohunni hakkoye sharramawo manni galte meento bushiishate uminsa hakko ninke sharrantawo manni hakku mashalaqqe nafa heedhawo geeshshi lowo geeha noofa sae saena hakkuyi giddo xa yiinte gede xa beettu hakku manni giddo togo dikka hasiissawo yaanno manni halaale uurriyo manni goofeenna rey goofeenna Hakka woyte Sidaama sayisse Sidaamu sharro sayiseri manni xa Sidaamu jiro gudhayi Sidaamu xaano darge dagga wote Maarqoos Duumohu rayi Ihaadigi daanno wote Wodiidi Itophiyira poolisete poolisete massagaancho ikkiyo umiidiha poolisete sooreessa ikkiyo Wodiidi Itophiyira daanni darge affiyo rayi woy Ihaadigi assitiyona Ihaadigi Sidaamaho Sidaama mageeshsha gudisiisinota affino daafira kuni ninkera horonsi'neemmoho dagasira yaannokkiho gotiichoho yiteeti wodhitinohu dagase dagate dawokki mancho ikkitinota affe badde affino daafiraatina ani Itophiyaho noommo wote babbaxxino deerrira hee're hasaawoommo ani ise mitte shiima yanna afi're hasaawoommona Hasaawummo woteno xa'moommo ati du'minoha miseewa afe kae Sidaama gudisiisse Sidaamu mundeenni du'mitto togo ikkiteenna lowo geeshsha iillinanni deerra iilloommo isonna mito Ijjigu duumo yitaawanna Sidaama hirte ittawo mannaati hakkuriuuna hakkuriuu ledo babbaxxino deerri Sidaama gura qiniiteenni Sidaamu ayimma aana baarigaaru umo ofollawo gede assitawo mannaatina hakkuriuu kageeshshi Sidaamu kaayyo Sidaamu jiro gudhitanna Sidaamu buxaerawo Sidaamu su'mira yite gooffiyo manni su'mi Kaikki hee'ra wona beetto yaannonte gedena sharrote uwate korkaati maati yaannore xawinse kullikki xa daggawa ilama tini nooti ilama konni albira ha'nanni assinanni sharrora dancha roso dancha lawishshiishsha afidhukki gattawo. Na Sidaamu daga woleteemmerolla kuni sharrantansa insara sharrantara daggu manni insara uurrinota ammantawo doogo asse umi kayise qixxaawooche assoommero qixxaawo umi ka'e heedhoommero Sidaamu goofa geeshsha hakko manni SLM sharramaano gooffa geeshsha sayise diaanno. Badhensa wodhino gede hee'ra loojikete hatti ayerano loojikete hatti ayeno raa yaannokki coyeetina hakko qarra lawaona hiittooti xa konni hiitto assine worrayi xaati jawimmakkinni konne woleteemmero hiitto assine la'noommerooti xa noo qarra xawinse kulleenna daggaa ilama konni albira assinanni sharro qixxaawooshshi hee'raa ikkiro Sidaamu hiittoo qoropho assa hasiissawo, hiitto ikke qaafa hasiissawo, hiittoo harinsho ha'ra hasiissawo, sharro jeefa gantawo gede yaannore seekke la'a hasiissawo yaate. Atera marraemmona mayi dhibita sharro jeefa gantawota hiitto assinirooti yinayitiro attewa marreemmona Sidaamu sharrote gara umosinni huluullammoommo yiino yaannohunnira xaicho beetto hattee tattootano kayisihona sharro umo tenne hananfi waro ninke hakkee hananfi waro balaxe ka'neentinni Sidaamaho hakka woyte umo ka'nihu dayino siraatira ledo e'ne ka'neenti Sidaamaho woyyimma loosaha ikkiha ikkiro ledonsa loonseemmo yee kaeentiti hanafaminohu kuni baalisinni. Hakkiicho noohu Sidaamaho seekkaata tenni bushaata roortu woyte dargete duuchankawa Itophiyaanko ikki gede duuchankawa ikkiyonte gede Sidaamu aana galagalte darge Sidaamu aana ka'a woyte ayi kuri aana ninke tenne sagale inteemmo hakko ofolline ka'neenti hatte yannara sammine ka'neenti gogiweelle insara soqqammanni sammine sagale tenne insata intayi hee'neemmo yoommero hakkiichi fulara dihasi'rawo itara dandaanno hakkiicho hee'rara dandaanno darge ubba geeshsha. Hattenne yanna togo di-ikkineemmo ninke Sidaamu reyanna Sidaamu buxanna Sidaamaho togo assitanna insa ninke kokkenke duumbeemmo godowanke duumbeemmo yine ka'neenti insa ledo dee'neemmo yee kaeentinni agure kaeentinni Sidaamu muuraani hakka woyte nooti wona yuummo'ne gede tenne ma'le hiitto ikkinummoro woyyaawonke hatto assinummorooti Sidaama hiitto assine ka'neentinni fushshineemmo yaara biddi assara ma togo assiniro sharrammummoro woyyawo togo assine sharramme ka'neentinni Sidaama woyyitaata abbinammora dandiineemmo togo asse yeeti einohu. Hakkuyi giddo xaa yuummo woyte hatto yeeti dirijjite kalaqinohu. Hakkiichira iillikkinni kayinni balaxe kaeentinni yuummo'nente gede lowo geya keeshshinikkinni Taaddese Xagicho hakka woyte reyi. Hakkuyi gedensaa ganto ku'u usurami. Wossanamino manni calla hakkoye balanxe ka'neenti togo assineemmo yine hee'neennanni ku'u usurami, ku'u reyi. Gatino ha're kaeenti fule ha'ri. Raaxo qella hariyo yinaytino hatteno dihareemmo ani Woldamaanueeli ani usurameno usuramoommo hakka woyte ani giddonsa lowo geya diharoommona ha'nummo woyte wona ma'linoommohu togo assine Sidaamaho sharrammeemmo yine wona dirijjite uurrinsummo woyte dirijjite uurritinohu alba paartete gede ikkite sharrantaraatina ola olantara di''ikkitino. Gedensaanni coyi kayinni daanni xiiwayi dayi woyite insara kurira assinankunni fulle ka'neentinni sharrama woyyitawo. Konni manni ledo togo ikkine ka'ne hee'ne dianfayi, kowiicho daga assine dianfayi yineenna hatteena malleenna hatteena sumuu yineennaati fule harinohu harihu. Woldamaanueelino hattennennilla harihu ikkinnina xooqe harihu yitaati hatti hige ku'u ku'uyira malla dhiibbe coyi'nayiri hattoore ikkara dandaannona isera dikkino. Sharrammayi yine ha'noyi. Mare kaeentinni yuummo'ne gede xaicho sharrote giddo tenne sharro umisinni ku'u ani kawa qo'leemmo kawa qo'leemmo yaanno hee'rannanni dee'ni Sidaamuyti Sidaamulla sharrama yaannoti sharramayi keeshshihu. Hakkuyi giddo kayinni Sidaamu wolapha Sidaama dancha daggaa yee kaeentinni Sidaama woyyitaata abbinanni yaanni sharramanni sharransiisanni keeshshihona hakkuyi giddo mooraanchu aye woyteno no, bushu aye woyteno no, aye yannarano no. Dagge kaeentinni tenne giddo kalaqame hakkuyi giddonni fule kaeentinni Dargete giddo xaicho yuummo'ne gede lamunku xa sharro marra'ayi no lamunku. Kabbadi tini di''ikkitanno yaanno woyte ku'u tenne hire korapishiine eanno woyte xa lamunku ninkewa dinona xa ninke lamunku su'ma kayinsanni hee'noommo insa lubbote noona. Tenne korapishiine giwe kaeentinni woyyitaatera olamanno woyte ku'u woxe roorsi'ri sharrontenninni jiro roorsi'ri. Ku'u kayinni sharrameemmo yii. Lamunkuyira xaado gibbunsa. Ko'o noohu kayinni massagayi noohu manchu xeertote noona Wona kayinni aleenni raa uyinohu alee kowiicho amadinohu raa assa woyite hunaa woyite isi gudise afara didandiino. Gedensaa manna goofihu gedensaanni calla afara dandiino bayichun fafeno gede. Hatte yannara techoo gede bayichonko afi'nannihu elektirooniki raino techoo gede togo ikke kae diqixxaawino hatte yannara. Isi hakko hee'reenna isi kowiicho tenne umisita doorsinna woxehonna raaho ikkanno woyite Coyi ba''ayi dayi kawiicho hakkuyi giddo iso calla di''ikkino xa yuummo'ne gede batalay roori roore kabbadinna agenyo agenyo hakuri wolu wolu timirteno hakko agenyo timirte kageeshshita diqammasino lowo geeshsha diino gini kalaqamunni afi'rinotenni lowo geeshsha olamino shirra assineemmo yee kaeentinni isi massagawo urde widoonni mittore korapshiineno heedhukkinni hakkuyi giddo wona yiitto manni wona kuni baalisi raaho yee kainoho soqqamayi hakku mereero hakka iillikkinni reyaanni dayi Ku'u godda''amayi uurrinsha uurritu garinna uurritayi hadhino gari, loossayi hadhino gari coye hige duuchunku taqa taqa afi'rino, bayicho bayicho afi'rinona konne wona hendi gede ikkikki gatino rooru coyi yuummo'ne gede ku'u usurami, ku'u reyi gatinohu tenne yanna tenne tenne xa hasaawayi noommo tage ani giddo hee're kaeenti olu giddo ani diolamoommo beebba afa hige uurrinshate woyitella ledo noommo ikkinnina uurrisamihu gedensaa ikkita baalasinni tennera olammo togo assino yine ma'linoommo amaalammoommo hakkuyi gedensaanni kayinni Gamu usurami, gamu reyi, gamu fuli. Hakkuyi giddo iillinohu olu giddo ha'ranna bayichu bayichunkunni taqu taqunkunni iillino coyi duuchaho lowoho. Na Sidaamu sharro kayinni bayicho gana gantukki gattinohu ane widoo ikkiha ikkiro irgitete Ane widoo ikkiha ikkiro, ani laeemmo gara ikkiha ikkiro, insa ani roore woyite kuloommo'ne hakkoye hatte yanna insa olantaa yanna ninke woyinete mine hee'noommo, usuramme hee'noommo, olantaata kayinni anfa hee'noommo. Olamaahuno kayinni wodanunnilla kayi mimmituyiwa hee'noommo. Ku'uyi ku'uyi wayichinni dibaxxinoommona hatto ikkine hee'noommo. Olamanni kayinni dayino giddo amararre ba'una hakkuyi giddo anera widoha ikkiha ikkiro xa'mamara konnira raa yinanni yinannihu giddo sae sae busha duucha assinohu duuchu hee'rara dandaannona ani kayi golaa yee afinohu leellahu xawo ikke kae leellinohu Maarqoosi agurranna wolu xa Ani diafoommo. Giddo hee'rino manni afara rooru afara dandaannona xa'mamaa yinanniha ikkiha ikkiro geerchuno hakka waro isi wolewa no Moqaadishote hee'reennaati olu kawaanni ha'ramayi noohuna hakkuyi giddo iso yoote minira iillinshummokkinni yaanni hee'reenni reyinona ani kayinni Tenne yannara tonne hunneyo yinanniha lowo geeshsha xawe leellanno isooti ikkina wole kaga geeshsha afoommohu dinona. Hige hige ee xa lowo geya xa suwayi dayino coyina xa xa wona yinoyehu afama hasiissawo Sidaamu ilama afa afa hasiissawo xa mito mito woyte reyino manni buxeyo manni qarrameyo manni hudireyo manni Sidaamu su'minni hige Sidaamaho no Sidaamu baattora noo opportunity Sidaamu baattora no kaayyo Sidaamu manni gashshootu gari gashshoote ikkoommero Sidaamu mannira taalo beeqqaancho ikkaate. Sidaami manni kaayyo anino wolu manni gede beeqqa hasiissahona xa duucha woyte la'nanni woyte Sidaamu Sidaama isi Sidaama baddaleyo manninni Sidaamu hakkoye manna qole guwisaoti noona sa'ne sa'ne halaale coyrate xa maati ani isi fokkifantayitiro mayinni kaetiro diafoommo. Xa togoori biddi yaanni suwayi hara hasiissawo, afa hasiissawo. Wole gobbaranni xa lophiteyo gobbara mannu manna massagawo manni umosi kilire asse isire xa la'ni sanni xa sa'u yannara lowo geya garrammo. Hakkuyi albaano nooha koye xa lophiteyo gobba Ameeriku gedee gobbara mannu massagara daanno woyte giddo noore mitturi gatikkinni isi iso hanse ka'ne hakkuyi manchi qarra fushshinayihu dagate mineeti ikkinnina qarru nooha fushshine hasaambe hemetenni isi nookkireno lende hasaambayihu manchu xalale qullaawe kae noosi qarra afeenna dagano affeenna fulawo gedeeti. Di di xa diino giwamate qoleno dibabbadateena xaano hasaambayi hee'noommohu Sidaamu mittimmaraati. Sidaamu noo qarra afe kae qegaano ikkeyo manni qegaancho ikkeyo manni qarru noo manni ayeno ane aneno ikku wole mannano ikkiro Sidaamu ledo amadame qarra afi'rino manni afame ilamano afanteenna xa isi sammine ewelooti yinayihunni gobbaanni Sidaamu giddo isi raa ikkiteyo halaale ikkiteyo mannuno hee'reennanke ki'neno heedhineenna noo mannino sae baikkinni nooha qarra hasaambe tirre ka'ne mannu duuchunku umisi istaatese afawo gede sammine ka'ne hige manna daafureyora kireedite yona soreyo sorono sorote yine hasaawa hasiissahoraatina hanni haranchunni ati haranchunni xa ki'ne uurrinsha raaka ajuuja xa Sidaamu wolaphote millimillo ajuuja hakkii kayisse hatte giruupenni kayisse Cirrete massine gamba assineenna koye Isheetu Araarso yinanni manchi hakkaanni qole isino kaa'liyo gede hajara hattee uurrinsha hajaake assara hakkuyi gedensoonni lexxitu manna xa koye militare woyim olamawo manna massagawo manni ledono amadisiisse kala Woldamaanueelinni marre Hamara noota duuchanta Sidaamu ola laahunni Haranchunni hanni ilamate hakko hattee harinsho giddo hattee doogo giddo loosantinota xa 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 la''atto woyte hakkawaro ikkikkinni hakka woyte usurunnu mine heedho togo ha'roommero woyyitaati ba'inona tini sorote yite ka'e haranchunni haranchunni yaa hasi'rattori hee'riro. Anera ani xa anera ani yuummonte gede ani Olu giddora olu giddo dinoommo. Tenne uurrinsha uurrinshate ledo noommo yoommo ikkinnina olu ledo noommokkita affinoi. Hige beeqqaancho hedotenni hedotenni ledo nootto hige yaa'yaati. Hedote ledo noommonna hatte yannara giddonsa noohu Coyi shiimare konne ani geerchu widoonni hakkawaro minaalbati soriyori hee'riro giddo buuxikkinni alba rayimma laeehunni konne worate iso dirjite ola Xa geerchu widoonni ikkikkinni hattee xa mannu su'mano agurre xa uurrinshate gede Ani dafo xabbeero kala Damboowira xabbeero dafo xa uurrinsha ka'uunni xa ajuuja no Sidaamu hajaraati lowo geeshsha danchaho lowo geeshsha acknowledge assinayte hakkuyi gedensiidi harinsho marri cirreteno xaandi wolu mannino kaa'le hajaake assara no kai hakkii sa'ne hamarira'ni ofishaali olansho hananfi olansho hananfe manna doorroye mannino olansho massagawo gede hakkuri mannino yinoye gede dikkitu sayisse ola sayisse uyitu Dargeno raayitu kayinni xa uurrinshate garinni xa uurrinshate garinni haranchunni togo ikkoommero xa hedde la''atto woyte ati Ajuuja hattee hatti ajuuja sakside assitara dandiitanno doogo heedheenna yite hedattori dino? Xa hakko soro loosanteyo yaattore haranchunni uurrinshate wido uurrinshatenni mannu su'ma ikkikkinni uurrinshate wido uurrinshate kayinsiro dancha lawa. Xa uurrinshate widoo kayinseha ikkiro yuummona ise uurrinshate widoonni uurrinsha uurrite ka'eenti lowore loossukkinniiti kuni coyi dayinohu crisis. Uurrise uurrinshe ka'eentinni raa nafu guxxitukkinni dayino pirogiraame nafu biddi assidhe guxxitukki ise assidhukki dayino hakkonniraati ko'o marte isheetu uunna kaa'litanna geerchu loosidhino yoommohehu. Hakkuyi giddora mannu uurrinsha reehano riqibukkinni hakuni xa Taaddese Xagicho hakka woyte mulenni uurrinsha xa raa assinanni hee'neenna keeshshikki isi reyi. Hakko bayichono biddi assinikkinni wolu raa ikkikkinni uurrinsha biddite umose su'malla uurrinsha hakka woyte uurritinohuna umose kageeshshi geeshsha umose egensiisse leeltukkinni mannu ganami, diigami, usurami, shorrami. Hakkuyi gedensaanni harihu ku'u usuramino, xa usuramu giddo noohu assaari dino. Harihu kayinni assate tenne urdete doogo harisaa woyte Urde tenne harisihu ola koye harisi manni giddo shiimare so'ro heedhara yeemmo, Maariqoosi la'nikkinni ayimmasinni giddosinni xiinxalle gundikkinni worroyiti so'ra yaate urdete alee qolle ka'neenti wo'munkuyira worroonnihu. Hakkuye hakku kayinni mittu urde tennera Raa ikkihu isooti, danqara ikke Lowo kaeentinni geeshshi urdete crisis uurrinshate iillishihu. iillishihu isooti. Hakkuyira alba ani insa widiidihu gatino mannu xa laeemmo woyite anera xaichu wona hige yuummonte gede usuru noommona xa geercho callatino lowo manni ledo noosiha dilawinoe. Kayinni kaa'lo afi'rino wole rastaani noona gedensi giddo hakkuyi Meesooni manni ledono koye cirrete jammari ha'rinohu marte ko'ono xaada gibbanna mimmitu ledo xaada gibbanna indiyoomi Meesooni widiidi xaano gedensaanni konne Isheetu araarso isi shiishiyo yite ka'e isora isi aana koma amaddawo. Seedi Baarera usursiise kaeentinni Seedi Baarenni isi shiishiishiyo yite hakkoye coye hayaani togo yitaa yena afootto yee kaeenti xa'mummona beebballa yitiyo ani assoommonkuri dino yeenna aguroommo xa'mano xa'moommona. Na hakkuyi giddo isi harihu gedensaanni yawo lowo manni ledosi raayino maluno ajiyo torbeno ajiyo dirijjite uurralla uurrinso ikkina uurrinsoyita biddi diassinoyi hatto ikkite ka'e dihadhiyo. Hakkuyi yannate Hatte aana xawisoottonkero wolqano ajjeyo torbeno ajjeyo yittona ajuujano haaqeno ajjeyo yaa kiitini ajuuja diafidhino uurrinsha hakka woyte yoo. De ajuuja afidheeti uurritinohu. Ajuuja afidhe uurritinona mannu diigame bai yoommoyi. Mannu diigame bai ku'u Beettu kayiseetino xawo hasiissaati daggawo ilamarano xawo hasiissaati la kalaabeetana kiicho tenera leeltawaeti balaxe uurrinsha ka'uta calla ikkikki uurrinsha marte wolqa afidhu hakka woyte kalqete deerri no geopolitical interest no hakka woyte koye east west yinayiri no kowiicho soshalistenna Kaapitaalistete ideoloje ha'rissawo uurrinsha no daafira hatte yanna kaa'liteenna Ameerikuno kaa'lawa yannaati, Ingilize Europe noo gede kaa'lawa yannaati, hasi'ni woxe afi'nanni yannaati, wolqa afi'noonni yannaati. Uurrinsha hatti marte hakkiicho hanafantu, leenjinshayi mannino leenjinsheenna qixxaawi, babbaxxewo manni xibbuu tonne kume, lemoo kume, sajjoo kume mitte hinge sonkayi deerra wolqa afi'ni. Hakkoye afi'ne hee'ne uwate korkaatu maati? Hakka woyte ikka hasiissaari gatino yaattori maati? Mayraati sharro jeefa gantukki gattuhu? Hakkuyi daafira tenne soronni ronsayirichi maati? Yaannore worittonkerooti yaannohu beettu. Isenni abboommotalla biddi co'isi diraatiti hoyina mannu tenne asse kaeentinni ajuuja tenne amade togo assineemmo yee kai manni biddi yee mitto ikke mitteenni amade tenne harsara didandiino. Babbadami, ku'u reyi, ku'u usurami, hakkuyi bayicho riqimbikkinni wossanamino manni calla hari, harihu hakkuyi giddo noohu wona ontu mannaati uurrinsoonnihu yoommona ontu giddo geerchu callalla harihu. Na Hakkuyi giddo kalaa Kabbade Fokkorihuno hariho. Kabbadi Fokkorihuno hariho. Hakkuyi gedensaanni isi xalaa assinihu giddo noona Kabbadi Fokkorihu goofimarchu geeshsha olama ajuuja afi'rinohunni goofimarchu geeshsha olamanni konni ledo reyote geeshsha iillara raarsihona hakkuyi giddo yuummo'nente gede la'nikkinni mannuno ajeenna geerchu callati laeemmo woyte ani xeertote hee're laeemmo hedeemmo garira callati ledosi raa assaahu dinosi. Giddo xanna'nikkinni, giddo anfikkinni konne waanna assine ka'neenti worriti hatteeti so'ro lawae anera. Hakkuyi ka'a kuni leellioe yeemmohu dino. Hakkuyeeti xa isera uurrinshateera olu Ba'ara raa ikkinohu konne miqaatu konneeti lawinoe. Hakkuyi kaihu konni ka'ira yanna afi'niro ninketa Maganu afino geerra ninketi geerraho xa lowore na yanna afidhine xaaddiniro lowo geeshsha hakkoye kainoha giddo giddo kaichi qarra giddo no manna xa kabbadaoo kabbada fokkoriunnao kaasa addisu'u Ku'u kaasu mittuno kaasa yinannihu noona hakkonnao annu su'mi baina Kaasa Tuula. Agenyo yettira. Koye rae koye qeweenu manchi. Ee Kaasa qeweenu qewe Kaasa Tuulati le. Ee Kaasa Tuula, thank you. Kaasa Tuulao Agenyo yettirao Konne xa'mitiniha ikkiha ikkiro giddo qarra gudissine affinara dandiitinanni yanna afidhinironna Yanna rayi badooshshe afidhinironna yanna calla ikkikkinni ge yanna callatena. Yannanna barra afidhiniro yannanna barra afidhiniro konne yannanna barra afidhiniro konne manni lowore affino lowore giddo heedhe ka'e lowore affino. Ayi danchaho lowo geeshsha hakkiinni hanni xa teyo hasaawa goofimarcho abbate xaphi assine sa''ate sharro hige hatto ikkitu hatto ikkite xa yinummo gede ikkituna hakkuyi gedensaanni noo malawaayya sharrote gari hakkuyi gedensaanooti. Xa kuni xaa geeshsha hasaambummohu faranjetenni 1999 79 kayisse 1984 geeshshaatinso? Ee, 84 geeshshaati. Xa kuni mannootu raa koye olamawo manna massagawu anga uyite kawa higgahu 84 raati yaate. Ee. Ishshi hakkuyi gedensaano yannana hakki xa me''e diro koyinni hige 1984 nni 1990 91 June geeshsha 91 June. 91 June geeshsha noo yanna ma labbawo yaanno. Hakkuyi gedensaanni nooti 90 geeshsha nooti ko'iicho xa rayino aji Olamawo manni ku'u anga uyi, ku'u farshayi bai, lowo mannino xaicho damboowi meeshshine assini gede damboowi kuni Maariqoosi soyi yaanna geerchu soyaanna doogote lowo manna guddu, lowo manni reyi, wottaadaru lame sase hige kaeentinni daanni doogo goofi, wossanaminohu gatino hakkuyi ledo xa doogono ba'ayi hadhu, Seedi Baare mangisteno qarru giddora e'u, Dargete olino Dargeno raa iktayi hadhu, lowo geeshsha shaqqado shaqqitino ola harisanni shiima shiima harisanniiti keeshshinohu hakkuyi gedensaanni SLM Darge ubba geeshsha lowore hakkuyi gedensaanni 84 gedensaanni lowo ola diolantino, lowore diharissino. Insa hakkiicho raayite keeshshitu. Coye hakko qiide keeshshiyo. Hatte yannara kayinni horo co'ite kayinni ba'ino yaattora didandaattona, kayinni yartiyo lowo geeshsha lowore assitara didandiitiyo. Na hatto ikkitayi keeshshitu, yawo goofimarcho darge ubbeenna yawo dagge ka'eentinni Rayi giddora ea iillita geeshsha hakkiichooti keeshshinohu, hatto ikkeeti keeshshinohu. Yare yara yara yannaati yinanni hatte yinanni sa'niro woyyate lawinoe. 1984 1991 geeshsha noota yaate. Ee. Wole uurrinsha ledo xa wole poletiku uurrinsha Sidaamu Oromote uurrinsha no ledo wolootu aleenni kalaqantu uurrinsha ledo maa hiittoonni xaaddaaheri mayi xaadooshshi no olabge dagate wolaphora olantawo daga gede mittu lawisiisaari noona mitte mitto gashshoote mitto gashshooteeti ledooti olantahona hiittoo xaadooshshi noonsa heri? Hakka waro xaadooshshu noonsa marte mimmitu ledo xaaddawo na insa hakka woyte uminsa geerchu ledo marte lame sase higge hasaabbino, hakkiicho marte xaado assite songo assite kuni Mallesi Zeenawo woyyaanete no, Isayaasiu no, Oromote mannooti OLF manni Leenco'oo ledo Galaasaoo ledo no xaadde lowo geeshsha raayitino. Indiyom hatte yannara wolunku alba isi raayino daafiranna insa SLM lowo geeshsha kaajjite no daafira hatte yannara shiima geeshsha OLF widoonni lowo geeshsha shiima geeshsha rainona dikmate noona hattenne yannara isi kaa'linonke konni ledono egenname balaxe hatte mangistete ledono amade bayichono egenname raasiyonira ninke umonse organize assi'neemmo woyte isi lowo geeshsha kaa'linonkete xaa geeshsha isi su'ma lowo geeshsha kayissanno insa hattee lowo xaa geeshsha raa assidhiyo galata assidhiyo OLF hakka woyte raa yaanno woro OLF togo ikke hala'le lowo geeshsha raa ikkiyokki yannaatina xaado hakka woyte xaaddanni raa yitanna Isayyaasi ledo calla hattee shiima geeshsha kawaa ka'aa hige giwammoommo yaanno geerchu. Hatti yaannoti isi yii gede laummo woyte, ki'ne koye raa raa yitinayire ki'ne duuchunku mittohona Itophiyu su'minni olamme Sidaama, Oromo, Tigire yitinayire agurtineenna hakkuyira ate raeessaaheri dino yee kaeentinni tumo qoliehu aana geerchu hakkuyi aana shiima geeshsha kawaanna ka'aa hingoommo yaanno Isayyaasi ledona hakko coyi dammo iso calla ikkinokkita gara ikkinota woluno yitanna afoommo Oromootu kuni Leencohonna Oromote ledooti raayyiteori OLF mannina hattee Isayyaasi ledo shiima geeshsha kawaanna ka'aa higgunsarono galagalte ka'eenti kompromayse assite mitteenni loossaranna mimmito raayyitara dandiitino. Isi hakka woyte umi qarira isi raayyinonna organize raa ikkatenna egennamatenni raa bayicho amadate leellate isi indihom insara shiimare raa assawo gedeeha ikkino kaa'lihonke yite ka'eenti lowo geeshsha galattawota afeemmo. Gedensaanni daggu OLF mannooti ledo hakkuyi ledo xaadu hattoohu noonsa. Mayi danchaho lowo geeshsha Kalla Damboowi ledaoti hoogiro ledaoti hedo hoogguro woy xa'mo hoogguro koye teyoonkeha gumulle aanchine ka'a hasiissaoti xa koye e'ni gedensoonni kuri qeelte eenna 1991 transitionete kayinse mittu barri hasaawa ikkara dandaanno lawiroe mitto barra xaande hasaambeemmo. Na teyoha koye uurrinsummoro woyyaa lawae. Lowo geeshsha galateeffateemmo ane widoonni. Yawo daafurtinoehurano dagate hajano hasaambayi hee'noommora lowo geeshsha danchahona. Na ane ane Ate ate ane ane galateeffateemmo. widoonni gudoommo. Duuchunku aleenni ate galateeffanteemmo ge atewa yanna lowo geya faffiyo 2 saate badooshshi noonke ninke ledona noohena. Xa informaalete hasaawa hasaambayi hee'noommo. Galateeffanteemmona Sidaamu Magani halaalu maassirohena jawaate xa jawaanteeti kaajja hasiissanno. Eewa.